Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere Flarte taş fırınlardan piramit yaptım. Bu gördüğünüz ürünler ailemizin yeni üyeleri. En altta bulunan 60 santim 60 santim iç genişliğine sahip olan X-Large modelimiz. Bu ürünümüzü tüm işletmeler gönül rahatlığıyla kullanabilir. Ortadaki ürünümüz ise 40 santime 40 santim iç genişliğe sahip olan hem işletmelerde, kafeteryalarda ve evlerde kullanılabilecek bir üründür. En üstteki ise standart 30 santim 30 santim tüm evlerimizde kullanılan normal standart aileler için çok uygun olan ocaküstü modelimizdir. Detaylı bilgiler için sayfamıza ulaşabilirsiniz.